Welcome to our first lesson of African drum with singing. Today, we are going to continue with the third verse of Iyeza Imithente. So now, I am going to sing the third verse, and then after, we are going to sing it together. The third verse goes like this. Uzizwile izinsiza zokhozi zimemezile emsakazweni, zithi ziyogiya ngengoma. Uyolala ungalele wena ndoda ngoba unovalo, uyizwile imithente. Now we are going to sing it again. Ready? 5, 6, 7, 8. Uzizwile izinsiza zokhozi zimemezile emsakazweni, zithi ziyogiya ngengoma. Uyolala ungalele wena ndoda ngoba unovalo, uyizwile imithente. Uzizwile izinsiza zokhozi zimemezile emsakazweni, zithi ziyogiya ngengoma. Uyolala ungalele wena ndoda ngoba unovalo, uyizwile imithente. Now we are going to sing it while playing the African drum. Ready? 5, 6, 7, 8. Uzizwile izinsiza zokhozi zimemezile emsakazweni, zithi ziyogiya ngengoma. Uyolala ungalele wena ndoda ngoba unovalo, uyizwile imithente. Uzizwile izinsiza zokhozi zimemezile emsakazweni, zithi ziyogiya ngengoma. Uyolala ungalele wena ndoda ngoba unovalo, uyizwile imithente. Let's try it again. Ready? 5, 6, 7, 8. Uzizwile izinsiza zokhozi zimemezile emsakazweni, zithi ziyogiya ngengoma. Uyolala ungalele wena ndoda ngoba unovalo, uyizwile imithente. Uzizwile izinsiza zokhozi zimemezile emsakazweni, zithi ziyogiya ngengoma. Uyolala ungalele wena ndoda ngoba unovalo, uyizwile imithente. This is the end of our first lesson of African drum with singing. If you are interested in learning more with us, you can hit the like button, comment and subscribe. See you next time. Goodbye.